Ача сачӗ те пуҫламӑш шкул та. Тӗп хулари виҫҫӗмӗш вӗренӳ учрежденийӗнче сывлӑхӗ хавшак ачасем ӑс пухаҫҫӗ. 80 ытла проценчӗ инвалидсем. Вӗсемпе чӑтӑмлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Гросс тренажерӗ пулӑшнипе Тимурпа Марина утма хӑнӑхаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсене кашни утӑм йывӑрлӑх кӳрет. Шалкӑм ҫапнипе аптӑракан ачасене хӑйсене самантлӑха та пулин ирӗклӗ туйни килӗшет. Эп утма вӗренетӗп. Икӗ-виҫӗ утӑмсем тӑватӑп те. Икӗ-виҫӗ утӑмсем тӑватӑп. Мана кунта килӗшет. Сиплев физкультурин кабинетӗнче Вера Михайлова 22 ҫул инструкторта тӑрӑшать. Ҫак ӗҫре ӑна ачасен сывлӑхӗ куҫ умӗнчех ҫирӗпленсе пыни хавхалантарса пырать. Ҫак аппарат ҫинче эпӗ ӗнтӗ 19 ҫул ӗҫлетӗп. Питӗ йывӑр ачасене пулӑшу парас тесе ӗҫӗ питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен кӑҫан ачасене куратӑр, утса кайнине, вӗсем ларма пуҫланине сусӑр ачасене чун савӑнать, ӗҫлес килет, татах та вӗсене пулӑшас килет. Кунта тем тӗрлӗ тренажер та пур. Вӗсем пурте ачасене йывӑр чире ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Иппотренажер, сӑмахран, чӑн-чӑн лашана аса илтерет. Ҫак костюм вара космонавт тумӗ евӗр. Ӑна тӑхӑнса ачасем утма вӗренеҫҫӗ. Ачасем ҫавӑн пекех бассейнра вӑхӑта ирттерме юратаҫҫӗ. Кунта пӗлтӗр юсав тунӑ. Халӗ вентиляци системи аван ӗҫлет. Виҫҫӗмӗш шкулта ку вӗренӳ ҫулӗнче аутист ачисене пӗр класа пухнӑ. Ҫакӑ вӗсене тантӑшӗсемпе тан аталанма май парать. Уроксене Елена Петрова педагог пӗччен мар, психологпа тата тьюторпа пӗрле ирттерет. Ҫак ачасем ыттисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем кирек хӑш вӑхӑтра тӑрса утса кайма пултараҫҫӗ. Ун пек чухне вӗрентекен пурне те канма ирӗк парать, ачасене лӑплантарать. Монтессори кабинечӗ те кӑсӑклӑ. Кунта тӗрлӗ хурӑмлӑ япала пур. Куҫ курманнисем валли меллӗ вӗсем. Кирилл Степанов мраморлӑ арҫын ача. Унӑн куҫӗсем пачах курмаҫҫӗ теме пулать. Анчах та кунти хатӗрсем пулӑшнипе вӑл тӗссене уйӑрма пултарать. Спорт залӗ те пушӑ тӑмасть. Кунта тӑтӑшах вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Ачасем бочча, дартс тата джакколо выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Педагогсен тата ашшӗ-амӑшӗн тӗп тӗллевӗ – сусӑр ачасене ыттисемпе тан вӗренме майсем туса парасси. Ку шкула эпир 2011 ҫултанпа ҫӳретпӗр. Малтан, паллах, эпир ача садне ҫӳренӗ, халӗ эпир пӗрремӗш класра вӗренетпӗр. Ҫавӑнтанпа пирӗн учреждени ҫултан-ҫул ҫӗнелсе, пуянланса пыни куҫкӗрет. Ҫӗнӗ хатӗрсем, вӗренӳ хатӗрӗсем, ҫӗнӗ сӗтел-пукан, ятарлӑ хатӗрсем, сиплев хатӗрӗсем ачасене валли кунта илсех ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Эпир халь тӑхӑр ҫулта хӑй тӗллӗн паллах, хамӑр тӗллӗн паллах эпир утмастпӑр, анчах та лашасем ҫинче ҫакӑнта ҫӳресе бассейнра пӗрмаях ишме ҫӳренипе ҫурӑмӗсем ҫирӗпленчӗҫ ачан, хӑйне вӑл лайӑхрах тытма пуҫларӗ. Шкулта «Солнечный зайчик» кану центрӗ те йӗркеленӗ. Унта куҫ курман тата хӑлха илтмен ачасем те, аслисем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Пӗрле пухӑнса тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗн юридици факультечӗн виҫҫӗмӗш курс студенчӗ Артем Абрамов. Людвиг йыттипе вӗсем яланах кӗтнӗ хӑна. Шкулта йывӑрлӑха парӑнман ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хӑйсене шанса панӑ ачасен пуласлӑхӗшӗн яваплӑ пулнине туйса тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.